Mazda 6 vagonla birlikteyiz. 3. nesil Mazda 6 birkaç senedir yollardaydı. Şimdi ise makyajlanarak daha genç bir görünüme kavuştu. Ama Mazda 6'nın yenilikleri sadece görünümüyle alakalı değil. Artık kaputunun altında da 2.2 litrelik bir dizel motor görev yapıyor. Bakalım tüm bu yeniliklerle Mazda 6 vagon ne kadar iddialı hale gelebilmiş. Gelin hep beraber inceleyelim. Günümüzde her ne kadar station wagon modeller daha dikkat çekici bir forma kavuşmuş olsalar da Mazda 6 bence rakiplerine kıyasla daha sportif ve daha atletik görünüyor. Makyajla birlikte dikey forma sahip geniş panjurun etrafına krom detaylar eklenmiş. Ayrıca yeni tasarım tamponda Mazda 6'nın önden baktığınızda daha dikkat çekici görünmesini sağlıyor. Kaputun panjurdan başlayıp geriye doğru uzayan kıvrımı neticesinde çamurluklar oldukça çıkık bir forma sahip. Bu nedenle bana sorarsanız araca önden ve ön çaprazdan baktığınız zaman çok güçlü bir görünümü olduğunu görüyorsunuz. Ayrıca bu 19 inçlik jantlar da füme rengiyle bence Mazda 6'nın görünümüne kesinlikle bir artı katıyor. Profilden incelemeye başladığımızda ise Mazda 6 gördüğünüz gibi bir station formuna sahip. Ama burada önemli bir tane detay var sizinle paylaşmak istediğim. O da Mazda 6 vagonun dingil mesafesinin sedan kardeşinden biraz daha kısa olması. Peki acaba bu dingil mesafesindeki kısalık iç mekanda nasıl bir yaşam alanı sunuyor? Gelin hep beraber bir de ona bakalım. Bence burada gayet iyi bir yaşam alanı sunuluyor. Yani bu iki araç arasındaki milimetrelik farkı sizin burada hissetmeniz bence söz konusu bile değil. Her zaman olduğu gibi sürücü koltuğu benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlanmış ve boyum 1.78. Burada görmüş olduğunuz gibi gayet iyi diz mesafesi sunuluyor. Baş mesafesi de hiç fena sayılmaz ama sunroof'tan dolayı tavanın alçalmış olduğunu kabul etmek lazım. Burada bir kol dayama var ve içinde 2 tane bardaklık yer alıyor. Ayrıca alışık olmadığımız tarzda burada koltuk ısıtma düğmeleri yer alıyor. Değişik bir uygulama açıkçası ama bence bunun bir dezavantajı var. O da araca binip bunları çalıştırdıktan sonra eğer burada 3 kişi oturmak durumunda kalırsanız açıkçası yanıp yanmayacağınızı ben bilmiyorum. Çünkü tecrübe etme imkanım olmadı. 3. yolcu için burada fena sayılmayacak bir alan sunuluyor ama çok yüksek olan şaft tüneli neticesinde ayaklarının burada pek rahat edebileceğini açıkçası söyleyemem. Mazda 6 vagonun arkası da kesinlikle güzel görünüyor ama önü kadar dikkat çekici olmadığını da kabul etmek lazım. Burada yine krom detaylar kullanılmış ve tamponun sağında ve solunda yer alan 2 tane egzoz çıkışı bulunuyor. Bakalım bagajda nasıl bir yükleme hacmi sunuluyor? Burası normal şartlarda 522 litrelik bir yükleme hacmine sahip. Ayrıca buranın düz olması neticesinde buraya yükleri kolay bir şekilde koyabiliyorsunuz. Bagajın içindeki bu mandallar vasıtasıyla da arka koltukları yatırabiliyorsunuz. Bu esnada yükleme hacmi 1648 litreye kadar genişliyor ve görmüş olduğunuz gibi neredeyse dümdüz bir yükleme alanına kavuşuyor. Fakat bütün bunların haricinde bence önemli olan bir tane detay var burada. O da bu bagaj perdesinin bagaj kapağıyla birlikte hareket edebiliyor olması. Yani diğer birçok station wagon otomobilde bagaj perdesi burada sizin elinizle kumanda edilirken burada bagajla birlikte hareket ediyor olması bence iyi bir kolaylık. Mazda'nın kokpiti derli toplu bir tasarıma sahip. Burada kullanılan malzemelerin kalitesi de yüksek. Üst tarafta yumuşak plastik malzemeler kullanılıyor. Diğer geri kalan yerlerde de deri kaplanmış olması kalite hissinin yüksek olmasını sağlıyor. Makyajla birlikte Mazda 6'nın kokpitinde dokunmatik multimedya ekranına daha farklı bir tasarım katılmış. Ayrıca eskiden mekanik olan el freni artık elektrikli olarak kullanılıyor.
Ekran için dokunmatik diyorum ama daha önceki Mazda 3 testinde de anlattığım gibi Mazda dokunmatik ekranları sadece dururken kullanmanıza izin veriyor. Tabii ki bu güvenlik için yapılmış ama şu an olduğu gibi gördüğünüz gibi hareket halindeyken dokunmatiği kumanda edemiyorsunuz. Onu ancak vitesin arkasındaki bu BMW'lerin iDrive'ına benzeyen düğme vasıtasıyla yapabiliyorsunuz. Burada benim hoşuma giden bir tane detay var. O da bu düğmenin yanında ses açma düğmesi olması. Elinizi hiç buradan kaldırmadan yani orta konsola götürmeden müzik sistemini tamamen kumanda edebiliyor olmanız anlamına geliyor. Çünkü bunun gibi bir kumanda elemanı kullanan tüm modeller ses açma düğmesini de yine buraya yerleştirmiş oluyorlar. Ve onun için hem kanalı ayarlayıp hem sesi açmak elinizi bu şekilde sağa sola götürmenize neden oluyor. Ben açıkçası bu sistemi bayağı beğendim. Kokpitte küçük eşyalarınız için bolca yer var. Vitesin önünde gayet iyi bir alan sunulmuş. Ayrıca vitesin arkasındaki sürgülü alanda 2 tane bardaklık ve onun arkasında da yine eşyalarınızı koyabileceğiniz bir kol dayama var. Klima kumandaları hemen elinizin altında ve çok kolay bir şekilde kullanılıyor. Ayrıca arka koltuklarda olduğu gibi ön koltuklarda da koltuk ısıtma sistemine yer verilmiş. Bunun 3 tane kademesi var. Ama bu koltuk ısıtma ile ilgili söyleyebileceğim bir tane olumsuzluk var. O da ben aracı kullanırken sürekli en üst kademesinde çalıştırmış olmama rağmen bir türlü ısı beni rahatsız edecek boyuta ulaşamadı. Yani sonuç olarak Mazda 6'da sunulan koltuk ısıtma sistemi biraz zayıf. Gelelim Mazda 6 vagonun motorine ve sürüş özelliklerine. Bu aracın kaputunun altında yeni 2.2 litrelik Skyactiv diye adlandırılan dizel bir motor görev yapıyor. Tam 175 beygir güç ve 420 Nm tork üretiyor bu motor. Bu motoru sadece 4 tekerlekten çekiş sistemiyle ve 6 kademeli otomatik şanzımanla alabiliyorsunuz. Motorun gücü gayet iyi, yani ciğerli diyebileceğimiz bir yapısı var. Özellikle de yüksek silindir hacminden ötürü ayağınızın altında o yüksek torku her daim hissediyorsunuz. Yüksek hacim ve yüksek tork sayesinde de özellikle otoyol sürüşleri yaptığınız zaman yüksek hızlara çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. En ufak bir zorlanma yaşamıyor. Şanzıman da bu motorla uyumlu bir şekilde çalışıyor. Tabii ki bir çift kavramalı şanzıman kadar hızlı olduğunu söylemek zor ama yine de geçişleri sarsıntısız ve bence hızlı. Vitesleri isterseniz vites kolu üzerinden, isterseniz de direksiyonun arkasındaki kulakçıklar vasıtasıyla manuel olarak kumanda edebiliyorsunuz. Açıkçası normal sürüşlerde buna pek bir ihtiyacınız olmuyor. Çünkü şanzıman seçimlerini doğru zamanda ve doğru şekilde yapıyor. Bu araçta Mazda'nın IE-Loop diye adlandırdığı sistem kullanılıyor. Bu sistem yakıt tüketiminin daha aşağı çekilebilmesi için belli şeyler yapıyor. Tıpkı elektrikli otomobillerde olduğu gibi siz aracı kullanırken ayağınızı gazdan çektiğinizde veya fren yaptığınızda açığa çıkan bu kinetik enerji depolanıyor ve klima için, müzik sistemi için kullanılıyor. Bu da baktığınız zaman çok uzun kullanımlarda yakıt tüketiminin biraz olsun azalmasına yardımcı oluyor. Bu enerji akışını da multimedya ekranı üzerinden çok kolay bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Mesela şu an olduğu gibi bakın ayağımı gazdan çektiğim anda tekerleklerden kazanılan enerji buradaki pilleri doldurmaya başlıyor. Mazda 6'da şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve adaptif hız sabitleyici gibi yeni güvenlik teknolojileri de sunuluyor. Tüm bu sistemler iyi bir şekilde çalışıyor ve sizin aracı kullanırken kendinizi güvende hissetmenizi sağlıyor. Ama hız sabitleyicinin saatte 30 kilometrenin altına düştüğünüz zaman devreden çıkıyor olması bence günümüzde birçok rakibi bunu sunarken bir eksiklik gibi gözüküyor. Ayrıca şerit takip asistanı da size sadece yardımcı olmak için var. Yani şeridin dışına kaydığınız zaman direksiyonu titreterek sizi uyarıyor. Ama eğer ellerinizi direksiyonun üzerinden bırakmak isterseniz o esnada sizi uyararak direksiyonu tutmanız için yönlendiriyor. Mazda 6 vagonun sürüş özellikleri de tıpkı görünümü gibi dinamik, boyutlarına rağmen çok çevik bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Direksiyon isteklerinize net ve hızlı cevaplar verebiliyor. Süspansiyonlar da genel olarak biraz sert ayarlanmış olsa da hem yol tutuşta hem de konfor anlamında beklentileri sonuna kadar karşılıyor. Bu tip dar dönüşlerde bile direksiyonun iyi ayarlanmış sertlik dengesi çok kolay bir şekilde yönlendirmenizi sağlıyor aracı. Yalıtımı bana sorarsanız Avrupalı rakipleri kadar iddialı değil ama kesinlikle bu sınıfın beklentilerini karşılıyor ve bir rahatsızlık vermiyor. Gelelim son olarak da Mazda 6 vagonun yakıt tüketimine.
Ben bu aracı bir haftadır kullanıyorum ve bu süreçte 300 kilometre mesafe kat ettim. Açıkçası aracı ilk kullanmaya başladığım zamanlarda ortalama tüketim değerleri 8-8,5'larda geziyordu. Fakat araçla geçirdiğim vakit arttıkça ve şehir içindeki süre daha fazla olmaya başladıkça bu tüketim değeri de arttı ve şu anda yol bilgisayarında bana 9,8 litrelik bir tüketim değeri gösteriliyor. Bu 10 litreye yakın olan değer tabii ki size fazla gelecektir. Bunu tahmin ediyorum. Ama bu aracın gayet performanslı olduğunu, 2,2 litrelik bir dizel, otomatik şanzıman ve 4 tekerlekten çekişli olduğunu düşünürseniz o kadar da yüksek olmadığını bilmeniz lazım. Ama tabii ki fabrika değerinin ortalama tüketimi 5,4 olarak belirttiğinde düşünürseniz tabii arada insanın kafasında soru işaretleri oluşmuyor değil. Bir de yakıt tüketiminin biraz yüksek çıkmasında gerçekten motorunun çok canlı ve keyifli sürüş özellikleri sunuyor olmasının bence payı var. Ve biraz daha tadını çıkarmaya devam edeceğim galiba. Motor sesinin bile gerçekten insanı kışkırtan bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Mazda 6 vagon görünümüyle olsun, güçlü motoruyla olsun, geniş iç mekanı ve kalitesiyle olsun bana sorarsanız beklentileri tam anlamıyla karşılayabiliyor. Ama işin bir de fiyat kısmı var. Bu araçta anlattığım gibi 2,2 litrelik dizel motor olduğu için tahmin edebileceğiniz gibi en yüksek vergi diliminde yer alıyor. Yani yanımda görmüş olduğunuz bu Mazda 6 vagonun bugünkü satış fiyatı tam 250.000 TL. Yani şöyle düşünecek olursanız bu sınıfın başkanı diyebileceğimiz Volkswagen Passat'ın bile 2 litrelik 4 tekerlekten çekişli dizel versiyonunun en pahalı halinin bile 210.000 TL olduğu yerde Mazda 6 vagonun bu fiyatla bana sorarsanız ne yazık ki hiçbir şansı yok. Görüşmek üzere.